Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду шуьга, лераме махкахой. Дукха хан йоцуш вай ваша, вай махкахо Темирханов Юсуф кхелхинчу хенахь, гӀазкхаша вийначу хенахь, инзаре дукха адам гулделира-кх вай. Махкахь гулделира, тӀаккха аренцахь а цуьнан кадамаш беш, тезеташ хӀиттош, массо а меттехь йоккха гӀовгӀа елира цунах, массо а меттехь гӀараделира и хӀума. ТӀаккха и Юсуф турпалхо хилар, къонах хилар, массара а тоьшалла дира-кх цунах. Цхьаболчара лаахь а, цхьаболчара ца лаахь а, тоьшалла дан а дезаш. Тахана оцу Берлинехь вийна волу вай махкахо, вай ваша Хангашвили Зеламха, оцу Юсуфс вийна волу и Буданов, и санна болу Будановарна дуьхьал тӀом бина ву шуна и Зеламха. Оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом бина ву шуна и Зеламха а. Оцу гӀазкхаша вийна а ву шуна иза. И Юсуф санна вай нохчи а ву шуна иза, вай махкахо а ву шуна иза, вай бусалба ваша а ву шуна иза. ХӀинца тӀедогӀуш долу 4-гӀа сентябрехь митинг ю-кх вай. Тахана оцу митингехь гулдала дезара вай, иштта дӀахӀитта дезара вай окху аренцахь болу нохчий. Къаьсттина оцу Берлинехь болу нохчий, 10 000 нохчи ву баха Берлинехь вехаш. Еккъа цхьана Берлинера нохчий арабевлча, инзаре дукха адам гуллур дара цигахь. Оццул адам гулделча, вай хьал гӀарадер дара, тӀаккха вайца хӀуъа чекхдер доцийла хуур дара Ӏедалшна а. Вайна тӀехь хӀуъа харцо йича а, вай Ӏад Ӏийр доций гур дара царна. Вай дийна делкъехь тӀе герз детташ вай кхузахь дай а йиш йоцийла дӀагур дара царна. Иза чекхдер доций гур дара царна. Вай массо а ара а девлла, цига ваха ницкъ кхочург бохург ду-кх иза, аьтту берг. Цхьаверг аьтту боцуш хуьлий а хаьа вайна. Дуккха а нехан нийса ца ло, тар ца ло, таро ца хуьлу. Амма шен таро ерг цига ваха хьажа везара, цигахь хила хьажа а везара, цигахь дӀагулдала дезара вай. Цхьа а хӀума, цхьа а къестамаш а ца беш. Тахана и цхьаболчара и митинг хьан еш юй, хьан организовать йиний бохуш долу хӀума дарий. Шайна цунах гӀоле хетар делахь, оцу Хангашвили Зеламхас организовать ян ларийша и митинг. Цо хьагулйина ларийша и нах, цо кхайкхам бина ларийша и нах, хӀунда аьлча иза дӀакхалхар бахьана долуш гулделла ма дай вай. Цунна оьшуш ма дац иза, хӀинца цунна оьшуш хӀума дац иза. Иза Дала мукъалахь декъала хила ву. Амма вайна оьшуш ма ду иза. Вай гӀуллакхана пайда хир ма бу цунах. Вай къоман тӀаьхьабиссинчарна, кху аренцахь Ӏаш болчарна пайда, кхидӀа и харцонаш ца лелайта, кхидӀа вай нах иштта халк ца байта, иштта вай дийна делкъехь вайна тӀе герзаш ца деттийта. Оцу Зеламхас и митинг организовать йича санна а ларий, цо кхайкхам бича санна а ларий, хьан ара а довлий, хьан дуьйла дукха дахарш оцу митинге. Шен ницкъ кхочург, шен ван йиш ерг, шен кехат дерг, шен цхьаверг кехат доцуш хуьлу, таро йоцуш хуьлу, масане хуьлу и бахьанаш. Амма шен таро ерг цига дӀаваха хьажа. Иштта оцу дийнахьа, 4 сентябрь ду и, 4-гӀа сентябрехьа, Швецехьа оцу немецкий, германский посольство хьалха еш иштта митинг ю. Цига а вай кхайкхам бу, шен ван аьтту берг, цхьа ши сахьт бен хан яц цигахь яйа езаш ерг хьа а веана, вай долуш дуй, вайца харцо лелайта, реза доцийла дӀагайта дезара вай, шен ницкъ кхочург цига а хьавахахьара шу. Ткъа иштта вай цхьа кхайкхам бу, Гуьржий-махкахь Ӏаш болу вай, цигахь болу вай махкахошка, вай нахе, тӀаккха нагахь санна шайн аьтту белахьа, оцу Гуьржий-махкахь, оцу Германи посольство хьалхахьа, иштта оцу 4-гӀачу сентябрехьа шайн аьтту белахь нагахь санна, шу цигахьа арадевлча, цхьана дийнахь массанхьа йийр яра вай иза кху пачхьалкхехь. ТӀаккха нагахь санна шайн аьтту белахь шу а цигахь арадевлча, чӀогӀа дика хир дара. АллахӀ реза хуьйла ладогӀарна, АллахӀ декъал бойла дӀакхелхинарш, АллахӀ гӀазот къобал дойла церан доьзалшна, ийман, собар лойла.